No be small celebration dey go on when people hear say OBO don dey get itself back. OBO don dey dey strong to compare with when this news new break. My people dem say the first week o, e no dey easy at all, at all. People when e be say dem dey go there, when e witness the scene, dem say na just God na dem go just thank for Davido body. Why? Because this man, dem say he himself be give himself for RIP. Why Chioma, e wife, that one she no dey fit talk, she no dey fit eat. But according to the good news when e be say e dey now, be say these two people, changes don dey dey. They don dey, you know, dey get their self back, and many people dem really dey very, very happy for this good news when e be say e dey circulate up and down now. Well, my people, before I continue this matter, make I first throw away salute to all my amazing fans anywhere una dey. Na God go bless una. If you dey join me for the first time, help your sister subscribe to my YouTube channel and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. As you take dey help me dey promote my YouTube channel, na so God Almighty go still take promote your life in the mighty name of Jesus. My people, no be small celebration dey go on. And many people dem say dem thank God for the life of Davido and Chioma as God just take dey strengthen them now. Many people say dem dey very, very happy. Na dem message come dey fly up and down again. Dey send their message to Chioma and Davido say make dem just be strong. God know the reason why e be say this thing happen at this particular time. And this video when e be so na dey watch now, the people when e visit Davido of recent, dem still confirm am say changes dey now to compare with when this incident just new happen. Everybody know how e go be. Why? Because Davido and Ifeanyi, dem too dey close. Davido and Ifeanyi too dey close, and we thank God for the love when e be say Davido show his son Ifeanyi, and the carnival birthday when e be say e do for am few days before this incident. Na something when e be say anywhere wey that little angel dey, e go still dey appreciate e papa say yes, when e dey alive, na diamond na im e papa take dey baff am. So my people, I really thank God for the life of Davido and Chioma. When I hear this news today, me myself, I dey dance, because since when Davido and Chioma no dey online, all of us when e be say we sabi their matter well well, we dey always, you know, dey talk about them. We be their, you know, their main fan. The thing dey pay us say, ah, these people, they no come online. Even many of their fans dey put their pictures for their platform, dey ask say, if you miss these two people, raise your hand up. Come dey see comment. Thousands of people say that they miss Chioma and Davido online. So my people, when this thing happen, wetin many people dey think be say, una sure say na truth? Una sure say? And then another thing why many people no quick believe this thing, na be that message wey Davido send that very day to him friend, one of him friends, say doctor tell am say make him no worry, say everything go dey alright. So na that one na be the belief when everybody just, most people get say, ah, as far say the doctor tell Davido say everything go dey alright. So my people, na im be the belief when e be say people get when they come take dey doubt say e no happen, you know. But as they come, when they come dey see say, ah, different messages dey fly up and down for media, na there many people now when e no even ready to cry before come dey shed tears say, ah, so this our diamond angel. So na so the thing come be. When my people, God, everything for this life get reason, and God himself know why the thing happen. So my people, we no go fit question God. The only thing be say make we just thank God for everything. So many people now dey jubilate as this video dey fly up and down. Although the people when e go last, when e video this, when e bring out this video, they say e dey okay now to compare with that first week when e be say this thing just happen. Because na God na him save Davido. All of us just dey shout, "The little angel, Dem say na God na him save Davido, say Davido no give himself RIP. My people, una know how this kind of thing dey be. Na pikin wey e be say you and am na bestie, you and am na five and six. At the end of the day, you travel, make you come back, you leave your house with joy and happiness. Make you just quick go where you dey go, make you come back. Then the next thing wey you dey hear be say, hey, e go America, dey travel, dey go different parts of the world. Nothing happen. Just im own country wey im dey, make im waka go another street, another state, I mean, na im dem come call am say, see wetin happen. So the thing must surely pain Davido. And Chioma own, dem say, hey, dem still thank God for Chioma now because she don dey, you know, dey get herself back and she don dey respond well. To compare with when the thing new happen, Chioma no dey talk, she no dey eat, nothing, nothing. So my people, we really know say this pain wey e be say e dey ground now, na just the grace of God. Na only God na him go fit wipe this pain comot from their body. And the thing be say dem their self, dem need to help their self. Na him just be the thing. The thing don already happen. Dem no fit kill their self. Everybody know say if death wan come, you no go fit hold am because na something wey e be say everybody must pay. So we give God all the glory, say changes dey for their life now. And wetin dey sweet me, the way wey e be say their fans take dey celebrate this good news since morning for social media, I really, really like them. Why? Because when you get fans wey e be say dem dey sit down gidigba for your back, you no get problem. Na it just be wetin dey happen to Chioma and Davido. So most especially Chioma fans, those people, I dey respect them 24/7 because the kind love wey e be say dem get for Chioma na just organic, very original. So na it make me dey like them. So God be the glory. Davido don dey strong. Na that one na be wetin people wan hear. Chioma don dey strong than before. So my people, you wey dey hear this good news now, abeg make you still drop your prayer. We no go stop o, we go still continue to dey pray for these people. Make God just guide them, make God see them through, because this temptation wey e be say e happen to them, e no just be easy something. We wey e be fans, the thing never, we no go fit forget, not to talk of the parents. But we thank God for everything. God know the reason why e be say this thing happen. Well, my people, we dey follow up o with any update. I go still carry am come drop for here. To all my amazing fans on my Facebook page, I love you all. I no dey take una love for granted. Thank you all for your lovely comment and your share. Hope to see you guys in my next video. Bye.